So guys, hapon na tinguli na sab, and yeah, today it's the last day of June. As fast as June na yun, ang notice na it's the end of the month na di ay. And you know, Cebu is the only one na nag-ECQ pa lang 100 karon. I think we have one of the longest lockdowns in the whole world. Pata nag-GCQ, pata nag-open up, but I don't know, masig tonight ano na tong announcement sa president, most likely hindi pa ta mag-GCQ guys, because just today I learned, based on the figures by the Cebu City Health Department, we have 353 new cases. Wow. So the nice con lang ani, ang consolation is 0 deaths, but 353 Cebu City alone. Manang dapat to ang itaw sa dalan. And so let's check out the streets na lang kung kumusta, kung daghan maghapog tao sa gawas. So 1 minute to our drive, ano ni nagid mga karong hapon is perfect time also para mangumpra. So yeah, obviously kani naglakaw ni sila ng umpra, at least naka face mask, face shield na nagkap. That's cool, maayo. Pa mga delivery, pa-deliver na lang pagkaon na inang laag-laag. Okay, basically what si dine-in ron. In fact, ningon sa gyud ang McDonald's ganina. We had a virtual press conference sa McDonald's, and nagid sila kuan ni increase 30% increase gid ang ilang delivery. Ito dire so sa landers, buhi pa, napay mga nangumpra, daghan nangumpra. May mga nagsistema noon diha, ug na mga imported sa kina ilang kuan. That's a membership type of shopping diha. Daghan na mga imported na mga produkto. So we're now here at Escario. It's busy ang Escario, quite typical ECQ afternoon traffic. Digid mga busy akong lugar nagian actually, but mana yung uli na karon, so you can see naadre ang mga coasters, aga motor. And we will see kumusta sa ang status na diri sa barangay Kamputaw, kay mga sanay na may banag daghan ba yung Cebuano wa kadawat og QPAS, and sometimes mali one compound is just 5 houses walay usara ka buok QPAS, which is nilisad kuan magpasa-pasa ang 5 ka tao, 5 ka pamilya sa usa ka QPAS. Medyo kon sa dangerous sad. So one of my friends said, unlike sa QPAS sa una na mas dali rin impyuhan, the QPAS now is lisod mo bason kay maraman tong newspaper lang. So maybe I don't know, laminate isod og so the plastic envelope, which is yes, pwede na sad. So hinaot makuan yun sulban na hinaot sad gyud na di yun magawas-gawas ang mga tao na kung dili gyud kinahanglan. Kay daghan kay mga videos ron ma-surface na nagdisco-disco ang mga tao, nagpasinulog, nagpiesta-piesta. Kuan lang, maraglain tanawon sa uban na ma-interpret sa uban na lain ba, while it's an exercise of faith. Kung lainon gyud basa ang inyong gibuhat, makaingon gyud mo kuan nagahi mong ulo masig kapait. Bingaw kay itong ganina, may checkpoint pala diha dool sa capital, and kuyo kay itong mga tao nagbantay ito, mga taga-staff na ilang wrong rifles. So by the way, mga sad ganina nini viral na video sad na
ang tagawa sa CDO na gi-code na CPR gitabang nya lain ang interpretation sa uban hindi na mo adto sa hospital. May man to, ito is protocol man to na may explanation ato town ang tagtungod na doktor sa kuan. Wow, nindo tao tuhaw. Normal na malang lisod lagi lang sa video lang ya, then they make judgments and use it for propaganda or to kuan to justify something whatever lisod. Okay, sometimes we don't know the real story. Sometimes these videos are not even, are posted with the wrong context. So nang hinahinay lang sa kitag tuo-tuo ng mga video, maybe basta kita bawas-bawasan lang tingin ng social media kung hindi mo ganahan ma-stress. But hopefully yes, we find time to legitimately know the real story. Okay. Ting uli na sad sa mga empleyado. Mo ni dire tong gitabang. So daghan tag ambulansya nangabot, so busy gid noon ang hospital mo ingon gyud ko. Now we're heading home, but today we are going via Redemptorist area and Ayala because I need to pay some bills at 7-Eleven. So this is Juana Osmeña going to Baseline and going to the back of STC. This is still Kamputaw. One of the barangays with the most cases here in Cebu. Barangay Kamputaw, ECQ. Stay at home. So someone selling fruits here and veggies. This is the Redemptorist Church here at the left, and in front at 12 o'clock that's the Iglesia ni Cristo. So ningaw din na lugar. And here aning Fuda, which is one of the busiest also groceries in the area. Wala na ito mga pungko-pungko, but I don't think makaabot ito. Alright, let's turn right. So now we are here at Gerald Maximum Avenue, Iglesia. Okay. Ilis naman itong food. So this is the doubly area. We're gonna turn left going to Ayala. So sarado ng Chavez going from Lahog to Chavez, dili ka pwede masulod. So that's CIC. Checkpoint ba rin? So, mga motor na checkpoint. Saan na? Mana, gusto sa kayo maduol o mga kuan. There's a checkpoint here. Wow, surprised. Agi, Ayala, so we're here. Yes, magbayad ta sa bills, nag-globe.
Okay. Hello, boss. What are you doing, boss? Durabuilt Motors Incorporated. So mana, ting pauli na gyud sa mga tao ron, and so dana dire naglakaw. Og kami na, we're homeward bound. So, mana akong na find out ron lang na yung mga checkpoint guys sa kuan dito sa Gorordo. Ay na yung army di dapit sa kampo. And yes, daghan po nagmotor pero di naman busy ang mga tao yan. Daghan sa naghuwat gyapon sa ilang mga quarantine passes. So thank you so much for watching guys, and mana ugma pohon tan-aw ta unsay kalaki sa bag-ong buwan sa July. Are we gonna be still in ECQ? They say ECQ gyapon ko naman pero let's wait for the president yun na mo announce ana. So thank you so much for watching, and keep safe guys, and always wear your mask when you go out of your house. Bye bye.